Pequeña María. Little Maria. Autora. Author. Luz María Mac. Ilustradora. Illustrator. Vanessa Ballesa. María es chiquita, juguetona y bonita. María is petite, playful, and beautiful. Las cosas que hacen feliz a María son ver el paisaje del campo. Things that make María happy: to look at the beautiful scenery. To sing with the baby chicks. Jugar con las mariposas. To play with the butterflies. Jugar a las escondidas con sus hermanos y primos. To play hide and seek with her siblings and cousins. Subir árboles de mango a coger las frutas. To climb up the mango trees and pick out the fruits. Mmm. María vive en un rancho con su familia. Su parte favorita de la casa es la galería, porque le gusta tomar siestas en una mecedora. María lives on a ranch with her family. Her favorite part of the house is the porch because she likes to take a nap on the rocking chair. Durante la noche, a ella le encanta cenar con su familia, incluyendo a su madre, padre, hermanos, tíos, primos y vecinos. During the evening, she loves to have dinner with her family, including her mother, father, brothers and sisters, aunts, uncles, cousins, and neighbors. Después de la cena, su familia se sienta en las mecedoras de la galería y pasan horas riéndose y contando chistes. After dinner, the family sits on rocking chairs on the porch and spends hours laughing and telling jokes. A la hora de dormir, su mamá y hermanos dicen sus oraciones juntos. At bedtime, her mother and siblings say their evening prayers together. Cada noche, María se acuesta feliz soñando con las aventuras que traerá el nuevo día. Every night, María goes to bed dreaming of the adventures the new day will bring. María, la super ayudante. María, the super helper. Autora. Author. Luz María Mac. Ilustradora. Illustrator. Vanessa Ballesa.
Al comenzar el día, un claro sol ilumina la casa de María y su familia. As the day begins, a clear sun brightens the beautiful home of Maria and her family. María, la super ayudante y sus hermanos siempre disfrutan limpiar la casa juntos. María, the super helper, and her siblings enjoy cleaning the house together. Ellos limpian su dormitorio y se ríen de todo. They clean the room and laugh at all the silly things they do. Bailan mientras barren la galería y cantan una melodía. Dance while they sweep the porch and sing a fun tune. María y sus hermanos lavan los platos y sus pequeñas manos se divierten. María and her siblings wash the dishes and their little hands have so much fun. Todos van en una caminata para colectar madera. They all go on a walk to collect wood. Los niños saltan y juegan con los pollitos, gallinas y puercos. Children jump and play with the chicks, hens, and pigs. María y sus hermanos lavan la ropa a mano con mamá y siguen el canto del agua. Flip, flop, splish, splash. María and her brothers wash clothes by hand with mom and follow the singing of water. Flip, flop, splish, splash. Los super ayudantes comen una merienda deliciosa con mamá. Yum, yum. The super helpers eat a delicious snack with mom. Los super ayudantes juegan con mamá y papá y se felicitan diciendo, ¡lo hicimos! The super helpers play with mom and dad and congratulate each other by saying, "We did it." La mejor manera de terminar el día es con un gran abrazo familiar. The best way to end the day is with a big family hug. Discovers her dance. Autora Luz María Mac. Illustrated by Vanessa Valleza. Las clases comienzan. María apenas puede esperar para volver a ver a sus amigos. Classes begin. María can hardly wait to see her friends again. La nueva profesora es cariñosa y creativa. Ella anuncia el proyecto con gran entusiasmo. ¡El mundo del baile! A María le encanta bailar. The new teacher is loving and creative. She announces the project with great enthusiasm. The world of dance. María loves to dance. La profesora les anima a estudiar algunos bailes típicos. Pueden presentar su baile en pareja, con alguien de la clase, también con algún familiar. Lo que se aprende en familia no se olvida nunca. The teacher encourages them to study some styles of dances. You can present your dance as a pair, with someone from the class, also with a family member. What is learned as a family is never forgotten.
Les daré más puntos a los que consigan instrumentos para el baile escogido. También dedicaremos una clase al baile y a tocar los instrumentos. I will give more points to those who use instruments to complement their chosen dance. Also, we will dedicate a class to dance and to play the instruments. Al día siguiente, María llega a clase emocionada para planear el proyecto con sus amigos. Cuando entra, ya todos trabajan en el proyecto. Curiosa se acerca. The next day, María comes to class excited to plan the project with her friends. When she enters, everyone is working on the project. Curious, she walks up to them. Ella pregunta dónde está Esteban, Daniel, Lucas, Paola y Julia, y qué baile ensayan. Paola dice, ¡vamos a bailar bomba! She asks where is Esteban, Daniel, Lucas, Paola, and Julia, and what dance are they rehearsing. Paola says, let's dance bomba. Por la emoción de Paola, a María le suena divertido, pero dice que no sabe cómo se baila. Te vamos a enseñar, dicen los niños. Solo tienes que mover los pies y las caderas al ritmo de los tambores. Y al hacerlo, gritas bomba. Because of Paola's excitement, it sounds fun to María. But she says she doesn't know how to dance it. We are going to teach you, the children say. All you have to do is move your feet and hips to the beat of the drums. And as you do, you shout bomba. A María le encanta este estilo de música, pero no está segura si es el que quiere bailar. María loves this type of music, but is not sure if it is the one she wants to dance. María se acerca a Miguel y a Ana que practican con otro grupo. María walks up to Miguel and Ana, who are practicing with another group. Mientras ellos bailan, María trata de imitarlos, pero tropieza y se cae. While they dance, María tries to imitate them, but stumbles and falls. Nosotros te enseñaremos a bailar el cha-cha-cha. Miguel y Ana bailan y María aplaude feliz. We will teach you how to dance the cha-cha-cha. Miguel and Ana dance and María claps happily. A María le parece muy confuso el cha-cha-cha y este definitivamente no es el baile que ella quiere bailar. María finds the cha-cha-cha very confusing, and this is definitely not the dance she wants to dance. Mientras María piensa, ella ve al grupo de Mateo bailando en un círculo. While María thinks, she sees Mateo's group dancing in a circle. Las chicas llevan faldas muy anchas y los chicos un traje y sombrero grande. Le encanta la vestimenta y los colores. Ellos la invitan a participar. Jaimito explica, este baile se llama el jarabe tapatío y también es conocido como el baile Jalisco. Es muy famoso y nos gusta mucho. The girls wear very wide skirts and the boys a suit and a large hat. She likes the outfit and the colors. They invite her to participate. Jaimito explains, this dance is called el jarabe tapatío and also commonly known as the Jalisco dance. It is very popular and we like it a lot. Las niñas se acercan e insisten, ven a bailar joropo con nosotras. No, dice María, pero se quedan mirando sus giros y pisadas fuertes, mientras los niños bailan alrededor de ellas. María aún no está segura si es el baile que quiere. The girls approach her and insist, come dance joropo with us. No, says María, but she stares at their turns and stomping as the children dance around them. María is still not sure if this is the dance she wants. María reconoce que ha aprendido mucho, pero piensa que necesita la ayuda de su familia para decidir al fin qué va a bailar. María realizes that she has learned a lot, but thinks she needs the help of her family to decide. At last, what dance is she going to choose? Al llegar a su casa, preocupada, María habla con su madre. Mamá escucha con mucha atención mientras ella le explica cada uno de los bailes que aprendió. Se da cuenta que aún falta un baile, el merengue. Upon arriving home, worried, María talks to her mother.
Mom listens very attentively while she explains each of the dance styles she has learned. She realizes that there is still one dance missing, the merengue. Apenas ella pronuncia la palabra merengue, se inicia una fiesta en la casa. Los hermanos de María traen el radio y escuchan una emisora conocida. Todos comienzan a cantar y bailar en la galería. As soon as she pronounces the word merengue, a party starts at home. María's siblings bring the radio and listen to a well-known station. Everyone begins to sing and dance on the porch. El padre de María toca la tambora, el hermano menor la güira, y ella se anima a tocar las maracas. María descubre su baile. María's father plays the tambora, the younger brother the güira, and she is motivated to play the maracas. María discovers her dance. La madre le muestra un traje típico con los colores de su bandera, rojo, azul y blanco. Mientras se lo muestra, mueve su cuerpo. Es el mismo traje que llevé cuando era niña. ¡Es tu talla! María da gracias a su familia. Ha encontrado el baile, el traje y los instrumentos para su proyecto. María los invita al programa de baile en la escuela. The mother shows her a dress with the colors of her flag, red, blue, and white. While she shows her, she moves her body. It is the same dress that I wore as a child. It is your size. María says thanks to her family. She has found a dance, the dress, and the instruments for her project. María invites them to the dance project at school. Por fin ha llegado el día. Los chicos sonríen felices y se forman en grupos. La profesora anuncia el inicio de la actividad. María y su familia forman un grupo. The day is finally here. The kids smile happily and form into groups. The teacher announces the start of the activity. María and her family form a group. La maestra pide que cada uno anuncie el nombre de su baile. Señala a cada grupo y se escucha. ¡Bomba! ¡Cha-cha-cha! ¡El jarabe tapatío! ¡Joropo! ¡Merengue! ¡Perfecto! Escogieron diferentes estilos de baile. Veamos los instrumentos que acompañan la música de cada baile. The teacher asks everyone to say the name of their dance aloud. She points to each group and hears, ¡Bomba! ¡Cha-cha-cha! ¡El jarabe tapatío! ¡Joropo! ¡Merengue! Perfect! You chose different styles of dances. Let's see the instruments that accompany the music of each dance. La profesora toca una nota con cada instrumento. Los grupos se miran para ver si comparten entre sí la conga, las maracas, las claves y los tambores. ¡Muy bien! Casi siempre usamos los mismos instrumentos para diferentes tipos de música. Al bailar, escuchemos los tonos y melodías que estos producen. Lo más lindo es compartir la música con otros. The teacher plays a note with each instrument. The groups look at each other to see if they share the conga, maracas, clave, and drums with each other. Very good. We almost always use the same instrument for different kinds of music. When we dance, we listen to the tones and melodies that these produce. The most beautiful thing is to share music with others. Así comienza la presentación en la clase con mucho entusiasmo. María se siente feliz al ver que todos sus amigos se han preparado también para la presentación de su baile. Todos hicieron un trabajo excelente y María disfruta cada uno de los bailes. And so the presentation begins in class with great enthusiasm. María is happy to see that all of her friends have prepared so well for the dance performance. Everyone did an excellent job, and María enjoys each of the dances. Cuando llega el turno de María, ella escucha las primeras notas del merengue, toca su falda y sale a bailar muy emocionada. Sus hermanos la siguen y comienzan a festejar. When it is María's turn, she listens to the first notes of the merengue, touches her skirt, and goes out to dance very excited. Her siblings follow and celebrate. Al final de la presentación, los grupos se reúnen en el centro del salón. Se abrazan, se ríen y aplauden. La profesora los felicita por el buen trabajo que hicieron y dice, ¡Vamos a bailar todos!
hagamos una fusión de bailes. ¡Será muy divertido! Todos gozaron de un día inolvidable. At the end of the presentation, the groups gather in the center of the room. They hug, laugh, and clap. The teacher congratulates them on a job well done and says, "Let's all dance! Let's do a dance fusion. It will be very fun." Everyone enjoyed an unforgettable day.